Pal'i kana. Kanando den saliña di Sint Marie mi a mira bo. Pal'i inju shinishi blikiá di solo. Skeleta morchá pa bida duru den tera salgá i kayente sofokante di solo. Bo a simbolisá kobadó i salu stoiko kende sin keha a soportá tamerdia koba ploi hundu den su kueru. Mi a disidí ku abo ta bira mi kompaño di kana. Mi a kòrta bo, kap bo ku hacha, ku beitel, drecha bo kutis ku papel di glas, hunta bo ku zeta di linasa pa finalmente pone bo bria ku wax di abea. Sunú mi a laga bo, eksponiendo kontraste di bunitesa i sikatris di bida duru. Si bo por a papia, Pali Inju, lo bo a konta mi kon muhé Wantomba a karga salu na kabes pa pone kuminda na boke yu. Lo bo a konta mi kon kargadó di sako di karbon i puyru di kalki a sosegá den fresku di bo foyo, gaña hamber ku tabako di foya. Lo bo a konta mi kon Wansitu a plakia ral ku bo bonchi pa alkansá kas ku karga di palu pa kushiná. Lágrima di miseria kontemplá a koa i seka na bo wowonan, kònòshi taki ku sekura a pashimá. Pali kana, abo lo ta mi kompaño sobrá di mi kaminda. Ora mi tambaliá, lo mi lèn riba bo. Ora situashon bira insoportabel, lo mi kontemplá bo i saka forsa di bo sikatrisnan di bida.